Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Salatu wassalamu ala rasulihil karim Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-mab'uts rahmatan lil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa was sami'ul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana warzuqna ilman walhamdulillahi ala kulli hal. Amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dirahmati Allah sekalian, mari kita niatkan ikhlas kita ikhlaskan niat kita untuk mempelajari dan mengkaji firman Allah Subhanahu wa taala. Lebih-lebih lagi sempena bulan Ramadan. Kalau tidak salah saya telah sampaikan juga beberapa hari yang lalu. Beberapa hari itu mana lebih 3 hari lah. Ya boleh jadi dah 1000 hari yang lalu. Jibril alaihissalam malaikat yang paling mulia di antara malaikat, kerana Jibril dipilih oleh Allah untuk menyampaikan Al-Quran. Betul ya? Jibril mulia karena ia dipilih oleh Allah untuk menyampaikan Al-Quran. Dari 12 bulan dalam Islam, Ramadan dianggap bulan yang paling mulia pun kerana turunnya Al-Quran pada bulan Ramadan. Dari sekian banyak Rasul dan Nabi yang Allah utuskan, Nabi yang paling mulia, Khatamul Anbiya wal Mursalin, yakni Nabi Muhammad SAW. Kerana Al-Quran. Dari sekian juta malam, tak tahu jumlahnya sudah berapa juta, sebuah bilion malam yang hingga hari ini, ada satu malam yang paling mulia, namanya Lailatul. Tahu apa sebabnya? Kerana Al-Quran juga bermakna apa sahaja makhluk Allah, sama ada makhluk hidup ke, makhluk mati ke, waktu ke, bila dikaitkan dengan Al-Quran, pasti ia mulia. Pasti. Jibril dimuliakan daripada malaikat yang lain kerana menyampaikan Al-Quran. Nabi Muhammad, Nabi yang paling mulia di kalangan sekian Rasul pun kerana baginda menerima Al-Quran.
Ramadan bulan yang paling mulia di antara 12 bulan pun karena Quran diturunkan padanya. Dari sekian bilion malam, hari yang paling mulia Lailatul Qadar pun kerana turunnya, bermakna kalau kita ingin mulia, ya, tak ada cara lain lah melainkan kita mesti bermesra-mesraan dengan Quran. Dah. Bermesra-mesraan dengan Quran. Sebab itulah aneh rasanya jika bulan Ramadan orang tidak berdekatan dengan Al-Quran. Sehingga kesimpulannya begini ya mas sekalian ya. Ramadan mulia karena turunnya Al-Quran. Sehingga Allah perintahkan kita untuk berpuasa, kan? Agak-agaklah menurut jamaah sekalian, puasa difadukan pada bulan Ramadan ni pasal apa agaknya? Kenapa tak bulan Dzul Qa'dah ke, Dzul Hijjah ke, bulan Safar ke? Tapi bulan Safar katanya bulan turunnya bencana. Pasal apa ya puasa wajib pada bulan Ramadan? Karena Quran. Jadi puasa itu adalah salah satu upaya kita, usaha kita yang Allah perintahkan agar hati kita ini bersedia menerima Al-Quran. Itu semacam persediaan. Sebab bila hati sudah lekat dengan Quran, hati akan bercahaya. Sebab Quran itu nur. Allah itu nur sifatnya. Malaikat Jibril itu tercipta daripada nur. Quran pun Allah kata nur. Nabi Muhammad pun salah satu namanya yakni nur. Jadi hanya hati yang ada nur sahajalah ya, yang mampu menerima Al-Quran. Salah satu daripadanya, sucikan hati dengan berpuasa. Jadi puasa itu persediaan. Ibarat contohlah, sekian banyak kapal terbang ingin landing. Apa yang diberikan oleh kapal terbang untuk bersedia landing? Ya. Apa agaknya yang diperlukan yang paling mustahak untuk memberikan kapal terbang mau landing? Pilot mau melandingkan kapalnya. Pilot pun. Ya. Yang diperlukan. Runway-nya lah. Tak ada lampu pun tak apalah runway. Yang pasti runway kena cukup panjang. Ada lampu pun kalau bulat tak turun. Ada lampu kalau runway-nya pendek tak nak turun. Panjang pun kalau berlopak berlubang turun. Panjang tapi di situ ada pasar malam tak mau. Maksud saya, analogi dia ya, malaikat ni khasnya pada bulan Ramadan ini, nanti Lailatul Qadar, menurut Quran ramai yang turun. Tanazzalul malaikatu warruhu, jumlahnya tidak terkira, Allah SWT mengetahui. Turunnya itu pula min kulli amr, masing-masing membawa urusan, ada tugasan. Apa agak-agak tugasan malaikat turun tu ya? Agak-agak lah menurut jamaah. Yang jamaah dah tahulah. Malaikat Allah arahkan turun seramai yang boleh pada bulan Ramadan, khasnya Lailatul Qadar. Akhirnya apa tugasnya ya? Takkan saja, oh ini public holiday, nak tengok bangsa macam mana. Mana tahulah ada bazar Ramadan, malaikat teringin. Apa agaknya turun tu agaknya? Quran kata tanazzalul malaikatu waruhu bi'izni rabbihim min kulli amr. Atas izin Tuhannya min kulli amrin. Jadi dengan membawa urusan, masing-masing ada tugasan. Apa agak-agak tugasan? Mencatat.
mencatat tak perlu turun, dari jauh pun boleh. Dia ada teknologi yang sangat canggih, malaikat ni. Turun, takkan turun saja. Turun saja. Lepas itu selepasnya kan salamun hiya hatta matna. Salam. Apa ya turunnya? Ya. Menetapkan umur. Umur sudah ditetapkan semenjak zaman azali. Tambah sesaat pun tak boleh, kurang sesaat pun tak boleh. Tanazzala. Ini di tanazzala. Apa makna tanazzala? Turun. Baik, saya nak bagi salah satu tugas malaikat yang Allah perintahkan, arahkan turun khasnya pada malam Qadar, yang jumlahnya Allah yang maha tahulah. Apalagi al-malaikah waruhu fiyah. Baik, salah satu daripada tugas yang Allah amanahkan, coba lihat ayat ini. InsyaAllah nanti jamaah tahu jawapannya. Tugasnya banyak, tapi satu di antara yang diberitahukan oleh Al-Quran, oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Coba lihat dalam surah Fussilat. Tak, karena kita sedang baca Al-Quran, nak kaji Al-Quran ni. Surah Fussilat. Surah yang keberapa tu? Surah 41 ayat 30. Ini saya tak kata satu-satunya ya, ini salah satu daripada tugasan yang Allah bebankan pada malaikat turun pada Lailatul Qadar khasnya. Walaupun malaikat ini turunnya bukan pada Lailatul Qadar saja, tapi pada bulan Ramadan lebih istimewa gitu ya. Macam mana ayatnya? Ayat 30. Innalladzina qalu rabbunallahu tsumastaqamu. Sesungguhnya orang-orang yang mereka berkata, maknanya berkeyakinanlah, bukan hanya cakap ya. Tuhan kami adalah Allah. Mana orang yang bersyahadah lah. Orang yang berikrar dengan syahadah, orang yang bertauhid. Asyhadu alla ilaha illallah banyak. Tsumastaqamu. Kemudian mereka istiqamah dalam syahadahnya. Begitu melafazkan asyhadu alla ilaha illallah atau la ilaha illallah, wah, dia punya komitmen sangat tinggi, punya iltizam bahawa dia hanya menyembah Allah sahaja, patuh pada Allah sahaja, bergantung harap pada Allah sahaja dan tidak ada lain. Semua amalnya hanya kerana Allah sahaja, kerana dia sudah syahadat, sudah asyhadu alla ilaha illallah. Itu penjelasannya dalam uraian syahadah lah, ya. Mukmin yang muwahhid, dan bukan sekali-sekala, bukan sekejap-sekejap, bukan ikut masa, bukan ikut tempat, tapi istaqamu. Apa tu? Istiqamah ini maksudnya? Ya, istiqamah lah. Istiqamah maksudnya istiqamah. Mau senang ke, mau susah ke, mau sihat ke, sakit, tetap la ilaha illallah. Begitulah. Yakin bahawa Allah Maha Adil walaupun dia sedang susah. Dia tetap memuji Allah walaupun dia sedang sakit. Tak pernah suudzon pada Allah. Jangan hanya merasa disayangi oleh Allah ketika senang, tapi masa susah atau ada macam-macam musibah, tidak merasakan bahawa Allah mengasihinya. Susah tu. Sebut Alhamdulillah, hanya tunggu sendawa dahulu.
Selagi tak sendawa, tak alhamdulillah. Dia tanya, Assalamualaikum, Waalaikumsalam, apa khabar? Alhamdulillah, sihat. Tuh. Alhamdulillah, sihat. Lain kali, Assalamualaikum, Waalaikumsalam, apa khabar? Tak ada lah. Dah 2 hari dah. Teruk. Tak tahulah macam mana. Alhamdulillah lah. Takkan Alhamdulillah pun hanya masa sihat. Takkan ia hanya merasa perlu puji Allah bila Allah bagi ya sihat. Tapi kalau Allah bagi sakit, Alhamdulillah apa ke benda. Nah, ini maknanya belum istiqamah. Istiqamah tu orang yang dalam keadaan apa pun sentiasa memuji Allah, patuh pada Allah, ridha kepada Allah gitu. Nah, orang mukmin yang istiqamah seperti ini, tengok apa ganjarannya. Tatanazzalu alaihimul malaikah. Apa tu? Tatanazzalu, turun, alaihim, tah mereka, al malaikatu, malaikat. Maksudnya apa tu? Turun atas mereka atau malaikat turun menghempap mereka? Allah. Di sini maknanya turun menghadapnya, Mas sekalian. Contoh ya, kalau kita kata dakhaltu fil masjid, dakhaltu fil masjid, mana? Saya masuk dalam masjid. Masuk dalam. Dakhala fi itu masuk dalam masjid. Tapi kalau dakhaltu ala, dakhaltu alal imam, saya masuk menghadap jumpa tu imam. Itu kalau ala. Jadi malaikat ni turun ala, maknanya malaikat turun menghadap, berjumpa. Jumpa siapa di sini ya? Jumpa mereka siapa tadi? Orang mukmin yang istiqamah dalam akidahnya. Tak pernah mengeluh atas qada dan qadar Allah. Sentiasa syukur walaupun nikmat yang kecil sekalipun. Sentiasa sabar terhadap ujiannya seberat apapun. Itu namanya istiqamah. Malaikat disuruh Allah turun menemui orang ini, mendampingi orang ini. Bahasa ya, kerana malaikat ini makhluk ibadah, yakni malaikat berkenan mencemar dulinya. Menemui orang ini sambil membawa beberapa berita yang nak disampaikan. Pertama, alla takhafu. Apa tu? Alla takhafu. Hai kamu hamba Allah, janganlah takut. Rasa takut dihilangkan. Allah memberi jaminan. Dan jaminan itu Allah berikan pada orang ini melalui malaikat. Jangan takut. Bila tak takut tak ada, maknanya orang tu macam mana ya? Jiwanya sentiasa tenang, rasa damai, aman, tentram. Yang kedua, wala tahzanu. Dan janganlah sedih. Bila Allah kata pada orang ni melalui malaikat jangan sedih, mana orang tu macam mana jiwanya? Bila tak sedih maknanya? Ya, tak sedih lah. Jangankan kenyang, lapar pun tak sedih. Jangankan beruntung banyak, rugi pun tak sedih. Tapi macam mana tak sedih? Dia tahu semuanya datang daripada Allah. Dalam bahasa mudahnya, sentiasa mampu mensyukuri nikmat Allah sekecil apapun, sentiasa mampu bersabar atas ujian Allah seberat apapun, sentiasa mampu ridha terhadap qada dan qadar Allah seburuk apapun. Orang macam tu agaknya sedih atau tidak? Tak ada sedih. Yang ketiga, apa kata malaikat? Wa abshiru bil jannah. Allahu Akbar. Bergembiralah kamu dengan syurga. Kamu ni tak patut takut. Awak tak patut bersedih. Bahkan awak patut berhak bergembira dengan syurga. Allati kuntum tu'adun. Syurga yang Allah janjikan. Baik,
Orang yang dapat berita seperti ini jaminan Allah, disambut oleh malaikat, dan malaikat tu berkunjung bertamu kepada orang itu. Ada bertamunya ke alaman atau rumah atau bilik hari ini. Malaikat bertamu. Ke mana akhirnya? Malaikat ni bertamu kalau jumpa di mana? Dalam rumah orang ini, di bilik, di mana? Di mana akhirnya? Bertamunya kepada siapa ni? Hati, jiwa. Malaikat itu bertamunya pada jiwa kita. Bukan membisikkan, jangan takut. Itu bukan malaikat. Jamaah sedang wirid tiga-tiga, jangan takut. Jangan sedih. Lagi. Tiba-tiba jiwa jadi tenang setenang-tenangnya. Hilang rasa takut. Menghadapi dunia cukup bahagia. Inilah orang yang dalam bahasa awamnya, bahasa awam ya, orang yang dapat Lailatul Qadar itu macam itulah. Yang dapat berita daripada Allah melalui malaikat. Bukan tak cukup itu saja. Apa kata malaikat? Ayat selepasnya, nanu auliyaukum. Apa tu? Kami auliyaukum. Pelindung-pelindung kamu pun boleh. Wali maknanya dekat. Wali maknanya melindungi. Wali maknanya menyayangi. So bila malaikat kata kami adalah wali-wali kamu, maknanya kami pelindung kamu. Kami sentiasa disuruh Allah untuk jaga kamu. Kami sentiasa dekat dengan kamu. Bodyguard pun malaikat. Tenang tak tenang macam itu? Sangat tenang. Dan malaikat bersedia terus menemani, mengawal orang ini fil hayatid dunya wa fil akhirah. Allahu Akbar. Ima di dunia wa ima. Nah sekarang, siapakah orang yang layak, yang malaikat berkenan mencemar-duli, bertamu kepada orang ini? Adakah orang telah menyalakan lampu depan rumah? Ini kadang nyalakan lampu, kang malaikat gelap tak nampak rumah kita, tak datang. Mengarut aja itu. Bakal mecon banyak-banyak sebab malaikat berkenal rumah kita tu mana. Mana tahu susahnya cari adres, kacau kita. Dah sampai tapi mana ya rumah orang tu? Malaikat hanya mencari orang yang hatinya telah bersedia. Nabi Muhammad sebelum didatangi oleh Jibril mendapatkan wahyu Iqra bis, apa yang dilakukan oleh Nabi sebelum dilantik jadi Nabi? Maknanya hari-hari terakhir atau minggu-minggu terakhir sebelum dapat Iqra bismillah. Apa yang dilakukan oleh Nabi? Bertahanus. Bertahanus itu mana? Beruzlah, menyendiri, mengasingkan diri daripada keramaian masyarakatnya, pergi ke gua Hira. Bukan betapa ya, betapa itu terlalu Hindu sangat. Tahanus itu maknanya Nabi berusaha untuk memutuskan hubungannya dengan makhluk. Nabi hanya ingin memfokuskan fikiran dia, hati dia kepada yang mencipta, bukan kepada makhluk. Bermakna Nabi sedang dalam proses menyucikan jiwanya, mempersiapkan. Sebab kalau jiwa tidak bersedia zaman sekarang, hati belum cukup suci, sedangkan Quran itu suci, malaikat itu suci, agak-agak apa yang berlaku? Ketika benda yang suci ingin masuk ke tempat yang belum suci, apa yang berlaku? Ya mungkin tak dapat masuk lah. Quran memberitahu kita dalam ayat yang sangat popular, lau anzalna hadzal qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddi'a. Apa artinya ya? Kalaulah kami turunkan Al-Quran itu ke atas bukit, bukan ke atas Rasulullah. Kalaulah Quranku yang suci ini aku berikan, aku turunkan pada bukit, la ra'aitum,
khasi'an mutasaddian. Niscaya engkau akan lihat gunung tu hancur. Apa maksudnya dia? Apa itu maknanya kalau kita letakkan Quran di atas bukit-bukit meletup? Wih, senanglah nak buat highway macam tu. Tak payah pakai apa itu. Cukuplah itu letak surah Al-Baqarah, pum. Begitu dahsyatnya informasi Al-Quran, hatta bukit pun tak mampu nak menerimanya. Ya. Nabi sungguh pun jiwanya sudah suci waktu itu. Nabi ini jiwanya suci, hatinya suci. Itu pun ketika Nabi dapat wahyu pertama, demam Nabi. Nabi kan demam. Segera balik jumpa isteri baginda, meminta kepada nyuruh istrinya untuk zammiluni, zammiluni, zammiluni. Tolonglah selimuti aku, tolonglah. Ya, kesejukan Nabi. Bahkan walaupun wahyu sering kali turun, Nabi sering kali mendapat wahyu, sering kali Nabi ini pingsan bila diterima wahyu. Pingsan. Di Madinah musim sejuk, badan Nabi berpeluh-peluh, kata Aisyah Ummul Mukminin, dan kadang pingsan, macam tak sedarkan diri. Itu sebenarnya bukan pingsan ya. Sehingga orientalis kata Muhammad itu bukan Nabi, Muhammad itu ada penyakit epilepsi katanya. Muhammad itu ada penyakit yang memang tak ada ubat dia, namanya epilepsi. Apa? Epilepsi? Sawan. Bagai sawan katanya. Itu maknanya zaman sekarang, ketika Quran yang suci, ya, Quran yang suci, karena datang daripada Allah yang maha suci, dibawa oleh Jibril, malaikat yang suci, sedang dalam proses menyatu dengan jiwa Nabi yang suci. Itu pun kesannya Nabi pingsan. Kan Quran yang suci sedang menyatu dengan jiwa yang suci. Anda bayangkan, jika Quran yang suci tiba-tiba nak menyatu dengan jiwa kita yang belum suci, apa yang berlaku? Macam bukit tadi lah, kecai mas sekalian. Suatu kita berusaha untuk membersihkan hati dengan puasa Ramadan tu. Ya, harap-haraplah nanti adalah seorang daripada malaikat yang jumlahnya kita tak tahu. Malaikat itu adalah yang sudi berkunjung ke jiwa kita. Bukan ke rumah ya, ke jiwa. Tapi hati kena suci. Ibarat malaikat di kapal terbang nak landing, tengoklah runway dia okey tak okey. Ini penuh lupa, mari pula digunakan untuk pasar malam. Balik-balik ya. Dan orang yang sudah berjaya ditemui oleh malaikat, atau orang yang malaikat berkenan bertamu ke jiwanya, inilah apa yang dibalik malaikat. Mulai hari ini kamu tak perlu takut. Awak tidak perlu sedih. Awak berhak gembira. Dan aku, kata malaikat, diperintah oleh Tuhanmu untuk sentiasa menemanimu, mengawalmu dunia dan akhirat. Agar orang macam ni macam mana hidupnya? Sejahtera atau tidak? Sejahtera atau tidak hidupnya ni? Salamun hiya hatta matla'il fajr. Itulah sebetulnya salah satu tugas malaikat turun banyak tu. Dan itu tak, kenapa pada bulan Ramadan? Kenapa tidak bulan yang lain? Itu tadi saya katakan, bulan Ramadan bulan turunnya Quran. Sehingga amal yang sekecil apapun, amal ibadah tersebut, ganjarannya sangat besar. Pintu taubat dibuka seluas-luasnya. Bukan maknanya bulan-bulan yang lain malaikat tak ada yang turun. Sebab itu boleh jadi tahun ini kita belum berjaya lah didatangi oleh malaikat. Boleh jadi. Tapi jangan putus asa. Teruskan usaha. Bahasa Al-Qurannya istiqamah. Sambunglah bulan Syawal, sambung bulan ini. Mana tahu nanti bulan Safar malah sudah bersedia, malaikat datang. Sebab itu rugi ya kalau orang memahami katalah ibadah hanya bulan Ramadan saja. Dah habis Ramadan balik asal. Ya, rugilah. Rugi.
Jadi mesti kalau mengikut apa namanya surah Al-Fussilat tadi, istaqamu. Mula daripada kita baligh hinggalah kita dijemput oleh Allah, ya mesti istiqamah. Jadi bukan sekali-sekala. Kalau bulan Syawal sudah rajin, Dzulqa'dah sudah rajin, nanti kemuncaknya bulan Ramadan, begitulah. Bukan Syawal buat nohen, Dzulqa'dah buat dono. Tiba-tiba masuk Ramadan, woi macam nak rak. Ya rugi ya. Rugi. Sekarang pun baru beberapa hari tempat saya pun nampaknya sudah kurang yang tarawih. Alah. Malam pertama susah nak cari. Baru 5 hari dah, 4 hari dah. Mana uang-uang ni? Ini ibadah terkejut namanya. Tak tahulah yang terkejut orangnya ataupun suraunya. Mungkin surau pun terkejut. Ini siapa ni tiba-tiba ada? Walhal kalau kita betul-betul ingin yang lebih menguntungkan, ya. Ini kalau kita disuruh pilih lah, katalah khasnya lelaki ya, nak pergi tarawih kah pada malam Ramadan atau nak pastikan solat isya dan subuh berjamaah, mana yang lebih utama? Solat tarawih ataupun solat subuh berjamaah, yang mana yang utama? Subuh berjamaah. Kaum lelaki solat subuh berjamaah pahalanya menyamai qiyamul lail sepanjang malam. Bayangkan. Tapi tengok tarawih penuh sesak, subuh macam mana fahaman agama seperti itu? Tapi jawapannya kadang ya sekurang tak apalah, subuh dah selalu hari-hari, tarawih ni setahun sekali, kalau tak pergi apa? Itu belum raya. Kalau sembahyang raya sampai jalan ya mas kalian. Wah itu sunat. Masjid pun terkejut. Itulah jadi pemahaman agama yang belum tepat tu, akhirnya pengamalannya macam tu lah. Dia mungkin merasa apa ya, merasa malu ke, merasa rugi ke bila tak pergi, kan sekali. Terus sekali mungkin merasa rugi lah, yang hari-hari itu tak pergi pun tak apalah, kan dah hari-hari. Ibadah bukan macam tu ya. Ibadah tidak seperti itu. Jadi saya ulangi, jangan berhenti walaupun sesaat terus bermesra dengan Al-Quran. Lebih-lebih lagi bulan Ramadan. Quran itu nur. Dibawa oleh malaikat yang tiba-tiba nur. Daripada Allah yang punya sifat nur. Dia hanya meresap dalam hati kita bila hati kita ini ada nur. Sebab itu antara siam dan Quran itu tidak boleh dipisahkan. Siam dan Quran itu tidak boleh dipisahkan. Jadi mesti inilah sebagaimana kita berpuasa rajin istiqomah berpuasa, kita pun adalah rajin bermesraan dengan Al-Quran. Terpulanglah sama ada dengan tadarus ke. Tadarus mana baca sebanyak yang boleh ya, jumlah ayat itu tadarus lah. Atau mungkin jamaah talaki, silakan. Ada kita baca, yang kawan semak banyak, kawan baca, kita semak umpamanya. Atau mungkin jamaah ingin memahami tafakuh namanya, silakan. Lebih ini lagi. Atau mungkin tadabbur, silakan. Asal Al-Quran. Ya, mungkin biasanya tadaruslah yang ramai. Baik, ya mas sekalian, mari kita pelajari ayat sambungan surah Furqan ayat 44. Tapi sebenarnya perlu saya sampaikan, hadis itu sangat popular. Nabi memberitahu kita Iqra'ul Quran, bacalah Al-Quran ya. Kerana likulli harfin berapa? Tiap satu huruf dapat berapa? 10. La aqulu alif lam mim harfun. Nabi kata, aku tak kata alif lam mim itu satu huruf. Tapi alifun harfun, lam harfun, mim harfun. Mana kalau baca alif lam mim dah baca
3 huruf. Mana berapa kepingan dia? 30. Oh, alif lam mim 30. Mungkin nanti nak batuk pun dah dapat 10. Digandakan jadi 30. Qaf. Qaf. Kan ada surah Qaf. Jadi betul Qaf. Nun. Janganlah difahami harfiah seperti itu. Hadis itu ada sababul wurudnya, jemaah sekalian. Kalau Al-Quran ada sababun nuzul, hadis ada sababul wurud. Ada background dia kenapa Nabi sabda begitu. Begini ceritanya. Sahabat-sahabat ni semuanya yakni faham Al-Quran, mengerti Al-Quran. Tapi rupa-rupanya tidak semua sahabat ini rajin baca Al-Quran. Semua sahabat faham Al-Quran, tapi tidak semua rajin baca Quran. Jadi Nabi ingatkan kepada yang tak rajin ni lah, yang kurang rajin. Hei sahabatku, bacalah Al-Quran. Sebab setiap satu huruf yang kamu baca, kamu dapat 10 kebaikan. Alif lam itu dah 3 huruf, kamu dah 30. Maknanya apa? Orang yang faham Al-Quran, membaca 1 huruf, 2 huruf, 3 huruf, dan faham, itulah yang dapat 1 huruf mendapat 10. Tapi kalau baca ya tak faham, ya tak adalah. Hadis tadi bukan ditujukan pada mereka yang baca tapi tak faham. Ditujukan kepada orang yang baca dan memahaminya. Itulah. Sebab dengan kefahaman itu 1 huruf 10. Sebab ada selalu orang tanya, Ustaz, ini saya mana yang lebih utama ya? Saya nak pergi tadarus supaya dapat 1 juz atau pergi tadabbur untuk 1 ayat aja. So orang kata elok tadarus sebab dapat banyak. Dia kata lepas itu hadis Nabi kata 1 huruf 10. Kalau dapat 1 juzuk, sampai baca Quran tu pegang kalkulator tu. Jamaah sekalian, hadis yang diatkan Nabi 1 huruf 10 itu bagi yang faham. Bayangkan sahabat, dia faham baca Al-Quran tapi tak baca. Rugi kan? Saya tu Nabi kata, bacalah. Kan awak faham bila baca. 1 huruf kamu baca, kamu dapat 10. Tapi kalau tak faham, ya. Amda sabuan taquruhum maksas munakiluna min wadallum adallu sabila. Sadaqallahul adzim. Saya tak kata tak dapat pahala sebab Al-Quran ini satu-satunya kitab, bila kita membacanya walaupun tak faham dapat pahala. Ini hanya Quran je lah. Kita baca hadis tak faham tak dapat pahala. Baca Quran tak faham tak dapat pahala. Tahu Quran? Ya. Quran tu newspaper lah. Itu sebenarnya bahasa Belanda asalnya sebenarnya. Surah khabar kalau bahasa Indonesianya. Quran, baca Quran. Satu-satunya bacaan yang apabila kita membacanya walaupun tak faham sepatah huruf pun dapat pahala. Tapi yang Nabi katakan baca 1 huruf dapat 10 itu bagi mereka yang faham. Sebab itu untungnya bertadabbur tu di situ tu lah. Apalagi bila dapat yasmaun. Lepas baca kita dapat yasmaun. Apa makna yasmaun? Mendengar. Apa makna mendengar? Ini level yang mana ni? 4 ni. Yang dijanjikan dapat 10 tu. Mendengar flavor yang mana? Yang paling atas lah. Al-inqiyat tu. Kalau sekarang mendengar, maknanya mendengar pasal tak mendengar pasal tak pokak, itu ya susah lah. Susah. Sebab itulah mudah-mudahanlah usaha kita. Sebab kalau tanya, apa ni lambat sangat, kalau tadarus boleh dapat jasa satu juzuk. Mari kita dapur, mudah-mudahan termasuk apa yang dijanjikan oleh Nabi, 1 huruf 10 kebaikan. 10 kebaikan.
Ayat 44. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Am tahsabu anna aktsarahum yasma'una aw yaqilun inhum illa kal an'am bal hum adallu sabila. Tolong kira berapa huruf tuh? Wah, ini dah jadi nanti dah mentaliti peniaga nih. Ini ada sambungan daripada ayat sebelumnya. Ayat sebelumnya Allah mencela orang-orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhan, menjadi ikutan. Itu celaan Allah terhadap pada ayat sebelumnya. Ayat ini sambungannya bahkan bahkan adakah tahsabu, engkau menyangka atau engkau mengira atau engkau yakin. Itu tadi saya katakan jamaah sekalian, hasiba makna asalnya menyangka, betul? Menyangka, mengira, menduga. Menyangka, mengira, menduga. Hasiba yahsabu. Tapi bila selepasnya ada an atau kata anna, maknanya berubah menjadi yakin. Hasiba makna asalnya mengira, menyangka, menduga. Tapi bila diikuti dengan an atau anna, makna hasiba berubah daripada menyangka, daripada mengira menjadi yakin. So di sini maknanya apa nih? Am tahsabu anna, ada anna. Maknanya yakin. Kan ada anna. Itulah. Tapi kalau umpamanya dalam ayat yang lain, tahsabuhum jami'an, engkau menyangka mereka, wahai Muhammad, jami'an, orang yang bersatu padu. Karena tak ada an. Tapi kalau ni tahsabu anna, bahkan adakah engkau meyakini, wahai Muhammad, bahwasanya kebanyakan mereka, orang-orang yang Allah sebutkan dalam ayat sebelumnya, yasma'un, mereka dengar, au yaqilun, atau mereka berakal. Maknanya apa nih? Pertanyaan ini maknanya memberitahu pada Nabi Muhammad, adakah orang-orang yang Allah sebutkan dalam ayat sebelumnya yang menjadikan hawa nafsu Tuhan itu orang yang mendengar? Maksudnya? Tidak. Adakah mereka orang yang berakal? Juga tidak. Kalau kata mereka itu mendengar tidak peka, ya. Tapi kalau kata mereka mendengar, memahami, menerima dan mengamalkan, tidak. Yaqilun, adakah mereka itu yaqilun? Tidak. Yaqilun maknanya menggunakan apa ya? Apa kayaknya sarana yaqilun nih? Alat untuk yaqilun nih apa ya? Masih ingat? Alat. Baik, alat untuk dengar namanya telinga. Alat untuk melihat mata. Jadi kan ya, okey ya, sami'a ya, sami'a apa alatnya? Udhunun. Kalau absara basara, ainun, betul ya? Ainun. Sekarang kalau katalah tafakkara alatnya tafakkara berfikir, pikir. Menurut Quran ini kita Quran, saya tak ngajar yang lain. Akal. Otak, mukhon, betul. Mukhon namanya, mukhon. Mukhon tu ni. Yang ya bubur itulah, yang bubur ada dalam kepala tu. Nah, sekarang ta'aqqul. Ta'aqkulun, apa alatnya?
Alat. Ya, qalbun. Oh, lupa ya. Ini sudah nih saya sampaikan nih. Qalbun. Inilah. Jadi ini alat. Yang sini nih alat. Ini alatnya. Yang ini sebagai fungsinya. Udhunun hanya alat. Nih. Kita ada, lembu pun ada. Kan? Ada. Kita mendengar, lembu pun mendengar, tapi level yang paling bawah lah. Yang membezakan antara kita mendengar karena kita ada udhunun dengan lembu mendengar karena dia ada udhunun, apa kayaknya? Sama-sama mendengar. Yang membezakannya peringkat atas kan ada apa tadi, sami'a kan ada 4 level kan. Peringkat pertama mendengar suara karena tak peka. Kedua, jangan lupa lah, benda-benda itu penting sekali untuk pertama idrakus saut. Yang kedua, faham, memahami, al-fahmu. Yang ketiga, level 3, qabul maknanya menerima apa yang dia dengar tu, yang dia faham tu. Quran kata punya aqimus solah, dirikan solat. Oh, faham tu, saya disuruh solat tu, suruh solat tu. Faham maknanya, faham arahan. Kemudian dia menerima perintah itu. Dia tidak tolak, dia tak tolak, dia tak rasa tak puas hati. Ya Allah, saya faham. Nah, qabul. Baru peringkat 3. Yang keempat paling atas, inqiyad, amal. Mengamalkan apa nih? Nah, perbezaan antara kita dalam sami'ah dengan lembu di situlah. Lembu tak faham. Lembu pun tak. Kadang faham, lembu pun faham ya. Contoh dipanggil dengar, datang. Monyet faham pun faham. Tapi diberitahu banyak kali, Bu, jangan makan rumput itu jiran punya, haram. Nampak tak itu signboard tu, haram untuk makan, kena minta izin. Tak arti itu. Nah, basara melihat, fungsinya, alatnya yang Allah beri pada kita, ainun. Tapi melihat ni bukan dengan ainun saja, qalbun pun boleh melihat, namanya mata hati. Nah, tafakkur, Quran kata afala tafakkarun, alatnya ni dia, mukhun ni namanya, otak, IQ. Oh, sebab kita punya itu, berfikir. Okay. Adapun Quran kata afala ta'qilun, afala ya'qilun, ni alat dia, qalbun. Ini sudah bersifat maknawi, bukan hissi lagi. Ini kaitan dengan jiwa, nafsun. Tempoh hari pernah saya nyatakan, jika tubuh badan kita yang fizikal ini dikawal oleh otak, kan otak mengawal ini, maka jiwa kita dikawal oleh qalbun. Jadi fungsi qalbun bagi jiwa itu lebih kurang sama dengan fungsi otak bagi tubuh badan. Badan kasar kita ini kan dikawal, kan kawalan letaknya cuma di otak. Nak gerakkan tangan, yang arahkan kan otak. Dan seterusnya. Orang-orang ini ya mas sekalian, yasmaun pun tak ada, yaqilun pun tak ada. Maknanya apa nih ya? Ya belah, hatinya mati ya. Hati mati, semua pendengaran alat-alat mati. Patutlah Allah kata, inhum illa kal an'am. Allahu Akbar. Tiadalah mereka itu kecuali seperti binatang ternak. Allahu Akbar. An'am. An'am merujuk kepada berapa jenis binatang? An'am? 5?
Empat. Satu, bakorun. Dua, bakorun. Dua, kamelun. Ibilun. Ibil. Tiga, Dha'nun. Dha'nun itu yakni kibas. Tahu kibas? Biri-biri. Sheep. Dan yang keempat, ma'zun. Ma'zun itu kambing. Kambing janggut. Good. Good tu kambing janggut. Good. Bila Al-An'am merujuk pada empat ini saja. Sebab itu bila Allah dalam Al-Quran kata kita wajib mengeluarkan zakat ternakan. Hanya empat ini aja lah. Orang yang membela ni empat jenis binatang ini, lembu termasuk akar buaya, unta dan dua jenis kambing, cukup tahunnya, cukup nisabnya, wajib mengeluarkan zakat binatang yang sama. Bila yang dipelihara tu lembu, zakatnya pun lembu lah. Bila kambing, kambing lah. Selain empat jenis ini, katalah orang menternak ikan keli. Adakah wajib zakat? Hah? Wajib, tapi wajib zakat perniagaan. Bukan ini saya nak bayar zakat lah ikan keli lah. 5 ekor je. Menternak udang galah, udang rimau. Zakatnya zakat perniagaan. Dan yang sah untuk dijadikan kurban hanya 4 ini saja. Hanya 4. Kambing boleh. Walaupun kambing kata harganya berapa? Kambing harganya 1,500. Tak apalah, saya tukarlah. Saya berikan udang aja yang seharga 2,500. Tak boleh. Kurban dengan udang galah yang nilai dia 2,500, sedangkan kalau kambing hanya 1,500. Tak sah. Wa iyadzubillah. Bagaimana hinanya orang ini. Sebetulnya jemaah sekalian, Al-An'am itu sendiri bukannya makhluk yang hina. Ingat ya, binatang ternak itu sendiri bukanlah makhluk yang hina. Tapi bila manusia yang Allah beri kemampuan untuk berakal, untuk sam'un, tuasurun, tafau, ta'akul, dan deria-deria ini tidak berfungsi, maka ia disamakan dengan binatang. Binatang itu sendiri bukan makhluk yang hina. Tapi bila manusia sudah seperti hayawan, sedangkan ia punya qalbun, punya mukhun, ya barulah hina. Jadi jangan nanti kita fikir, lembu tak marah ke? Sebab ada bila manusia saja sama dengan kami. Mungkin lembu protes kan? Ya Allah, pasal apalah bila hamba-Mu sesat engkau samakan dengan kami? Hina sangat ke kami ni? Ya. Manusia tapi kal an'am. Yakni kita tahu akan am ni jemaah sekalian, udhununnya, telinganya tidak berfungsi dengan baik untuk sam'un. Kalau sam'un pun hanya mendengar suara, tapi tak boleh memahami, apalagi menerima, apalagi ikut arahan. Faham? Mana baik, mana buruk, mana halal, mana haram, mana ngerti. Kalaupun ada ainun, lembu ada ainun, tapi tidak mampu melihat, membezakan, dan seterusnya. Ini halal atau haram, ini boleh tak boleh kan? Tidak. Ini rasuah atau sedekah, mana tahu? Lembu tak faham ini rasuah atau sedekah. Tanya lembu, tak percaya. So, sama je. Ini duit sedekah, ini duit, sama duit dia. Kalau orang melihat ini rasuah, ini sedekah, dan tak boleh bezakan kerana sama-sama duitnya sama, minta maaf, itu macam ya. Ada otak, lembu ada otak? Ada, binatang ada otak tu depan tu. Tetapi tidak digunakan untuk berfikir. Tahu apa makna fikir tiap hari?
Apa tafakur? Tiga hurufnya? Fakaro. Fa, kaf, ro. Fa, kaf, ro itu makna asalnya jamaah sekalian menggali. Menggali sehingga menemukan apa yang dicari. Katakanlah, setelah diberitahu bahwa di bawah ini, dalam tanah ini adalah umpamanya harta karun. Di bawah ini ada, di belakang rumah awak tu ada harta karun. Dah diyakini dah. NASA antau gambar. Ada tu. Lalu kita gali. Korek 1 meter, 2 meter, 5 meter, terjumpalah harta karun tu. Yang ini berupa garpu patah dan pinggan pecah. Lah, harta karun kan macam-macam kan? Nah, kita menggali lubang sehingga menemukan apa yang kita cari, itulah makna asal fakaro. Itu makna asalnya. Jadi berfikir maksudnya, kan? Kata kita berfikir sesuatu, mana kita mencari. Coba mencari sesuatu hingga kita menemukannya. Kalau kita belum dapat menemukan yang kita cari, namanya belum berfikir. Allah berfirman, tidakkah kamu berfikir bagaimana kami turunkan hujan? Pamannya. Lalu kita fikir, macam mana ya Allah turunkan hujan? Macam mana proses berlakunya hujan? Kita sudah berfikir tapi belum menemukan jawapan. Maknanya kita belum berfikir. Berfikir yang sebenarnya yakni mencari kita sehingga kita jumpa. Ini tidak ada pada Al-An'am. Lebih-lebih lagi, ta'akul, jangan haraplah. Walaupun lembu itu ada kolbun. Kolbun physically maknanya jantung. Kambing ada kolbun. Tapi kolbunnya tidak berfungsi untuk ta'akul. Hubungan antara kolbun dengan mukhun, hubungan antara tafakur dengan ta'akul sangat erat sekali. Sangat erat sekali. Yang sekarang masih sedang dipelajari oleh sarjana-sarjana Muslim, termasuk Muslim, belum dapat dijelaskan dengan sempurna, tapi mereka terus mencari. Bal hum adallu sabila. Bahkan mereka orang-orang yang Allah sebut itu lebih sesat jalannya daripada hayawan, daripada Al-An'am. Waliyadzubillah. Seringkali jamaah sekalian, Allah Subhanahu wa taala menyamakan, mengumpamakan orang-orang yang sesat hidupnya, yang terkeluar daripadanya Allah tu, Allah samakan dengan hayawan. Banyak sekali dalam Al-Quran. Dipanggil tamsil ya. Kan namanya tamsil. Apa tamsil bahasa namanya? Tamsil maknanya apa? Perumpamaan, ya, misalan ya. Nah, tamsil maknanya perumpamaan atau misalan. Yakni begini ya. Baik, supaya faham, tamsil. Tamsilun. Bahasa Melayunya apa tadi? Perumpamaan atau ialah perumpamaan lah. Tamsilun. Huwa, tamsil itu yakni huwa tashbihul ghaib, tasbihul ghaib bil hadir. Tasbihul ghaib bil hadiri, ya. Wal ma'quli bil mahsusi. Baik, ini yang dimaksudkan tamsil. Tamsil bahasa Melayunya apa tadi? Perumpamaan atau kalau perumpamaan itu misalun, tamsil itu maknanya mengumpamakan, Quran kata masaluhum kamasalil ladzis tauqada nara. Kan ada ayat gitu ya. Perumpamaan mereka
orang munafik itu seperti orang yang menyalakan api, kan. Jadi tamthil itu maksudnya yakni tasbihu. Tasbih maknanya menyerupakan. Tasbih menyerupakan al-ghaibi, sesuatu yang gaib, yang tak nampak, bil hadiri, dengan yang ada, menyerupakan sesuatu yang tak nampak dengan yang nampak, yang hadir, yang ada. Wal ma'kuli, dan menyamakan sesuatu yang makul yang difahami oleh akal, bil mahsusi, dengan sesuatu yang boleh dilihat atau dengar. Maksud daripada kalimat hawas itu maknanya deria. Ada sesuatu yang sebenarnya kita hanya boleh lihat, boleh mengerti dengan akal, dengan akal, supaya diumpamakan dengan sesuatu yang boleh dilihat. Contoh, kita tahu sifat sebenar, kita nampak, kita mendengar sifat sebenar orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhan. Nampak atau tidak? Sifat sebenar orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhan, boleh kita nampak? Boleh kelihatan? Sifat-sifatnya boleh? Tangannya yang nampak. Sifatnya nampak, yang ada dalam fikiran itulah yang buat nampak. Tak nampak kan yang dalam hatinya? Boleh kita dengar? Nah, itu namanya ghaib. Supaya kita boleh memahaminya, lalu umpamakan dengan yang hadir. Yang hadir mana? Yang nampak. Itu namanya makul. Kita hanya boleh membayangkan. Supaya kita dapat memahami, Allah serupakan dengan yang dapat dilihat. Yang dari yakni lembu. Macam mana lembu kalau jalan? Ada malu atau tidak? Walaupun tak mandi. Makan suka hati. Itu lembu kan? Mana reti halal haram? Dalam pergaulan, mana lembu kisah? Tiba masa nak berkeluarga, ya jumpalah, dia jalan terus ijab kabul, terus kahwin, kemudian tak tahu suaminya pergi mana pun dia tak tahu. Dia bunting, dia beranak, suami tak ada. Dah beberapa bulan kemudian suaminya pula kahwin dengan anaknya. Dah tak kisah pun. Kan lembu boleh lihat perangai dia. Hina sungguh. Dari bab makan hina. Tak ada peraturan. Itu namanya betul-betul ikut hawa nafsunya. Nah, orang-orang yang menjadikan hawa nafsu gue Tuhan, macam itulah. Macam itulah perangainya. Taklah betul-betul makannya macam lembu. Tak ada peraturan langsung. Itu yang dimaksudkan tasbih itu. Yakni menyamakan sesuatu yang gaib, yang tak nampak, dengan benda yang boleh dilihat. Perumpamaan orang munafik melihat menerima Al-Quran, menerima ajaran Nabi SAW. Quran kata mathaluhum kamathalil ladzi istauqada nara. Perumpamaan orang munafik itu seperti mana orang yang menyalakan api. Orang menyalakan api, karena gelap, ia nyalakan api lah supaya terang. Tapi selepas api itu menyala, mereka padamkan. Macam mana tu? Dia kegelapan, ingin terang, maka ia nyalakan api. Selepas api menyala, mereka padam balik. Macam mana tu ya? Jadi orang tu orang betul tak betul? Itu orang munafik. Baik, saya ingin sampaikan jemaah sekalian bahawa Allah sering kali mengumpamakan hamba-hamba yang sesat ini disama dengan hayawan. Jadi kalau kita nak melihat hakikat orang sesat,
tengok binatang yang Allah jadikan perumpamaan bagi mereka. Begitulah. Elok kata elok, tengok. Karena yang nampak haiwan. Pertama, saya berikan contoh. Perangai sifat sebenar menurut Allah orang-orang yang menjual agama dengan dunia. Agak-agak macam mana menurut kita? Orang yang ada agama Allah dijualnya untuk mendapatkan kepentingan duniawi. Mungkin masyarakat tidak menganggap hina karena biasa itu mewah. Bahkan ramai yang lain yang iri. Woi, hidupnya senang lah, macam-macam ada. Macam-macam ada. Jual agama untuk mendapatkan harga dunia. Menjual agama. Baik, orang seperti ini agak-agak Allah umpamakan seperti apa kalau binatang? Agaklah jamaah. Dia alim, dia tahu Al-Quran, dia tahu hadis Nabi, dia tahu Taurat. Kalau zaman Nabi Musa tahu Taurat lah. Dia tahu Injil, mengerti jalan lurus, jalan bengkok, surga neraka. Tapi mereka jual agama ini untuk mendapatkan keuntungan duniawi. Sanggup menukar yang lurus jadi bengkok, yang haram jadi halal, yang tak boleh jadi boleh. Yang penting ana punya perut sudah banyak, kenyang lah. Orang seperti ini agak-agak lah. Kalau sebelum saya tunjukkan ayatnya, Allah umpamakan dengan kalau haiwan apa nih? Wah, macam ni. Ya? Ya, kalau dengan binatang apa kayaknya? Tak apalah, daripada lambat sangat tengok surah Al-A'raf. Coba lihat surah Al-A'raf. Masalahnya, sudahkah kita orang mukmin yang ada yang komited dengan imannya melihat orang seperti ini yang jual agama demi kepentingan dunia ini macam Allah melihatnya? Nah, itu masalahnya. Surah Al-A'raf ayat 175 dan 176. Hina sungguh jemaah sekalian. Hina, sangat hina. Benda halal berjadikan haram karena dia tak dapat keuntungan. Benda yang haram jadi halal demi kepentingan diri. Macam mana? Kalau haram tu haram lah sampai bila-bila. Jangan untuk orang lain haram, untuk diri halal. Wih, bahaya sungguh tu jemaah sekalian. Sangat-sangat bahaya. Wazan mubalaghah. Bahaya. Ayat 175. Watslu alaihim naba'alladzi atainahu ayatina. Muhammad, bacakan ke atas mereka ahli kitab. Him ni ahli kitab, Yahudi Nasrani. Khasnya Nasrani, anak Yahudi di Madinah. Katakan pada mereka Yahudi, ceritakan. Naba'alladzi atainahu ayatina. Tentang perkhabaran, berita, cerita orang yang kami berikan kepadanya, kata Allah, ayat-ayat kami. Maknanya ni orang alim ke tak alim ni? Alim, sebab Allah kata orang ini aku berikan ayat kami. Alim. Yalah, ini pada zaman Nabi Musa dulu namanya Bal'am bin Ba'ura dalam tafsir. Dia pakar Taurat. Ibadahnya nomor wahid. Doanya makbul. Ya, namanya alim macam mana? Alim, khusyuk, tawadu, kuat ibadah, doa makbul. Taurat itu, ya, faham sungguh lah. Mana orang hebat? Fansalakha minha. Lalu dia menanggalkan dirinya daripada ayat kami. Ayat Quran yang dah melekat dalam diri itu, dia tanggalkan. Dia buang. Fa'atba'u syaitan. Lalu telah mengikuti akan dia syaitan. Fakana minal ghawin, maka adalah dia namanya Bal'am bin Ba'ura, untuk memudahkan mengingat, Bal'am bin Ba'ura. Jangan jadikan nama cucu ya. Namanya Bal'am.
bin Ba'ura. Ini orang Yahudi, umat Nabi Musa. Tapi karena bahasa Arab pakai bin jugalah, walaupun ini takkan dia pakai anak laki pula. Dia alim, kemudian dia tanggalkan ilmunya, mengikuti syaitan, dia sesat. Walau syi'na, tengok Allah kata, jikalau kami kehendaki, la rafa'nahu biha, niscaya kami angkat, kami tinggikan Bal'am ini dengan ayat-ayat itu. Dia orang alim, dia kuat ibadah, orangnya wara. Kalaulah dia konsisten, istiqomah dalam amalnya itu, Allah boleh angkat dia ke makom yang sangat tinggi. Karena hamba yang alim. Walakinnahu, tetapi dia Bal'am bin Ba'ura akhlada ilal ardi. Mana akhlada? Mana Khalidin? Khalidan? Kekal. Ia memilih untuk kekal terpacak di bumi. Ini bahasa isti'arah nih. Bahasa isti'arah nih. Metafora. Sebetulnya Allah boleh angkat dia ke makom yang lebih tinggi, sangat tinggi di sisi Allah, tapi dia lebih memilih untuk terpacak terus kekal di bumi, melekat ke bumi. Wattaba'a hawahu, dan dia mengikuti hawa nafsunya. Jamaah sekalian, kisah pendek beginilah. Dia alim. Lalu Yahudi mendatanginya, membujuknya. Tuan Ba'ura, kami boleh minta tolong tak? Boleh. Kami ni tak suka lah dengan Musa ni. Ajaran Musa ni tauk sangatlah. Boleh tak engkau doakan Tuan ini doanya makbul. Faham Taurat, ibadah pun kuat. Boleh tak Tuhan bantu kami memohon kepada Allah agar Musa ni dijadikan gila ke, macam itulah. Sebab kami benci Musa lah. Kalau Tuhan bersedia berdoa pada Allah agar Musa dijadikan gila, kami sanggup memberikan apa sahaja hadiah sebanyak mana pun yang Tuhan nak. Ini tawaran dunia ni lah. Dan doa Tuhan ini makbul. Dia mula-mula fikir-fikir lah, mana boleh berdoa pada Allah walaupun doanya makbul. Mana boleh disalahgunakan untuk mendoakan Musa supaya jadi gila. Ringkas kata, karena Yahudi ini pandai merayu dan membujuk, dia pula fikir, iyalah, saya ini orang alim, saya ini orang kuat ibadah, tak pernah buat maksiat, apa salahnya sesekali apa salahnya sesekali buat maksiat, nanti taubat lah. Mungkin begitu yang difikirkan. Ringkas cerita, akhirnya dia bersedia memohon pada Allah agar Nabi Musa jadi gila karena tergiur dengan tawaran dunia tu. Wa'iyadzubillah ta'udzubillah. Ketika ia memunajat pada Allah, ingat ya, doanya makbul ni orang. Memunajat pada Allah Subhanahu wa taala, mohon agar Allah Subhanahu wa taala jadikan Musa gila, malakul maut menjemputnya. Ketika malakul maut juga, dia sedang doa, lidahnya sedang mengapa? Keluar. Maknanya mati ketika ia apa tu? Sedang doa elok tak elok tu? Maksiat atau taat tu? Maksiat. Kenapa dia begitu berani sedangkan dia orang alim? Dunia kan tergiur dengan itu tadi. Itu namanya menjual agama untuk kepentingan dunia. Orang seperti ini, kata Allah wa'iyadzubillah, tengok ayatnya, famathaluhu, maka perumpamaan orang seperti Bal'am bin Ba'ura kamathalil kalbi. Tengok, seperti ini kata Allah, bukan kata kita. Allah melihat itu anjing tu. Orang menjual agama demi kepentingan dunia itu, kalau kata Al-Quran, anjing. Seperti anjing. Hina ya. Kalau seperti lembu tu mungkin masih halal. Sebab anjing ini, kata Allah, intahmil alaih, jika engkau beri bebanan untuk bawa barang ke apa ke, yalhath, lidahnya terjuluk.
Yalhath itu menjulurkan lidah. Au tatrukhu yalhath. Atau jika engkau biarkan, engkau tak suruh apa-apa ke, suruh rehat pun lidahnya. Pernah anjing ini tutup mulut? Bagi makanan pun lidahnya terjuluk, lepas makan pun terjuluk, lapar pun terjuluk, rehat pun terjuluk. Wa'iyadzubillah. Allah muliakan pun masih macam tu. Sepertinya orang yang paling bertuah bila Allah ajar berbagai ayat Al-Quran, ayat Taurat, sehingga doanya pun makbul. Tapi dia menyalahgunakan kerana kepentingan duniawi. Dzalika mathalul qaumil ladzina kadzabu bi ayatina faqsil qasasan 'ala mitafahur. Hina sungguh ya, hina, sangat hina. Jadi saya nyatakan sekali, Allah melihat orang seperti ini anjing. Tapi mungkin kita masyarakat bila ada orang seperti itu taklah melihat sampai anjing kan, mungkin masih hebat. Tapi kalau ikut Al-Quran, ngeri sekali ya mas kalian, sangat menakutkan. Jual agama. Bila haram lah berlaku kepada siapapun, bila pun jangan diubah-ubah. Hukum Allah jangan ubah-ubah. Haram, halal, boleh, tak boleh. Salah. Bak kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, lau anna Fatimata bintu Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Ini kata Rasulullah. Ketika Usamah bin Zaid diutus oleh kaumnya jumpa Nabi, mohonlah meraih pada Nabi agar kaumnya ini yang mencuri, ini seorang bangsawan mencuri, jadi nak ditekan hukum Islam oleh Nabi. Mereka malu karena bangsawan, takkan nanti dia kerat tangan dia. Jadi mintalah istilahnya mana janganlah ni, kecualikanlah sebab ini orang besar ni. Melalui perantaraan Usamah bin Zaid, keluarga Nabi kan. Apa Nabi kata? Nabi marah. Bahkan Nabi kata, jangankan hanya dia, orang besar kamu kata, jika sekiranya Fatimah putriku sendiri, putri Nabi yang mencuri, aku sini akan tengok. Jangankan orang lain, anak ni sendiri pun Nabi akan mengeratnya. Jadi hukum Islam itu seperti itu. Nabi tak akan, Masya Allah, berat ya, tanggung jawabnya berat. Akhirnya orang ini tengok, di dunia dimuliakan pada asalnya, tapi matinya mati anjing. Di akhirat neraka. Ini perumpamaan orang yang menjual agama dengan dunia. Mathalul alim alladhi athar dunya wa ajila 'ala Allah wad darul akhirah. Perumpamaan yang lain contohnya, perumpamaan betapa lemah dan hinanya Tuhan-Tuhan yang disembah selain Allah. Ada orang menyembah selain Allah, sedangkan yang berhak disembah hanya Allah. Lalu Allah memberikan perumpamaan betapa lemahnya, betapa hinanya Tuhan-Tuhan yang mereka sembah selain Allah. Allah umpamakan seperti apa? Lihat surah Al-Hajj ayat 73. Ada orang sembah batu, ada orang sembah kayu, ada orang sembah manusia, ada orang sembah Fir'aun, ada orang sembah macam-macam lah. Surah Al-Hajj ayat 73. Ya ayuhan nas, wahai sekalian manusia, duriba mathalun, dijadikan atau dibuat perumpamaan. Allah buat satu perumpamaan, Allah beritahu pada sekalian manusia, wahai manusia, ni ada satu perumpamaan, fastami'ulah, maka dengar oleh kamu, dengar betul-betul, fastami'ulah. Innalladzina, sesungguhnya orang-orang yang atau makhluk-makhluk yang tad'una, yang kamu doa, kamu sembah, min dunillah, dari selain Allah.
Kamu sembah batu, kamu sembah patung, kamu sembah manusia, kamu sembah apa sajalah. Yang sembah manusia, kamu sembah lembu, kamu sembah monyet ke apalah. Sembah pokok. Tuhan-tuhan yang kamu sembah selain Allah itu la yakhluqu dzubaba. Apa tu? La yakhluqu dzubaba. Mereka sekali-kali tidak akan mampu menciptakan walaupun seekor lalat. Macam manalah kamu sembah dia, sedangkan cipta lalat pun tak mampu, apalagi cipta lembu. Sebab lalat tu ajaib. Jangan lihat kecilnya, coba lalat tu kita besarkan. Kagum kita. Mukanya lain. Itu belum sifat-sifatnya. Bukan sekadar tak mampu mencipta lalat, walawijtama'ulah, dan jika sekiranya mereka orang yang menyembah patung, menyembah selain Allah itu berkumpul, bersatu tenaga, gitu. Bersatu tenaga, bergandeng bahu, lahu baginya. Lahu ni maknanya, dan jika sekiranya Tuhan-Tuhan mereka itu bersatu tenaga, lahu untuk menciptakan lalat, tak mampu. Semua Tuhan yang mereka sembah selain Allah bergandeng bahu. Katalah ada orang sembah patung, lembu, pokok, apa salah. Suruh mereka itu bekerjasama nak cipta lalat. Allah kata tak mampu. Maknanya lemah. Sangat lemah. Bukan itu saja. Wa iyaslubhumud dzubabu syai'an la yastanqidhuhu. Dan jika seekor lalat itu mengambil sesuatu daripada mereka, mereka tidak mampu menyelamatkannya. Coba jamaah lihat patung yang disembah, dan patung itu sangat menakutkan. Matanya menakutkan. Merah pula. Bola matanya pun pakai mintul, jadi lagi menakutkan kan. Mulutnya nampak gagah kan. Tiba-tiba adalah lalat hinggap di mulutnya. Nah, karena di mulut itu barulah disuap dengan limau ke apa tu. Jadi lalat pun inginlah makan bekas limau tu. Agaknya mampu patung tadi menghalaunya atau menahan. Quran kita menghinanya. Dan jika lalat itu mengambil sesuatu dari mereka, mereka tak boleh menyelamatkannya, hanya tengok. Jadi dalam ayat ini Allah menghina dan Allah menghina, mencela Tuhan-Tuhan yang mereka sembah selain Allah. Diumpamakan sini. Jangankan nak cipta alam semesta, mencipta lalat pun tak mampu walaupun mereka satu tenaga. Jangankan mencipta lalat, jika lalat itu mengambil sesuatu dari diri mereka pun mereka tak boleh menyelamatkannya. Hanya tengok aja. Apalagi kucing, apalagi anjing masuk situ, lalu monyet itu ambil limau dia. Tengok aje lah. Apa yang boleh buat? Waliyadzubillah. Hina sungguh. Tapi perubahan sangat jelas seperti ini, kadang tidak, Allahu Akbar ya, tidak membuat mereka sedar. Dan termasuklah ayat yang sedang kita pelajari tadi, ya, Al-Furqan 44 tadi, yang sedang kita pelajari hari ini. Ini perumpamaan orang yang tidak mau menerima kebenaran daripada Allah. Sebaliknya mereka lebih bertuhankan hawa nafsu. Bukan bertuhankan Allah, tapi bertuhankan hawa nafsu. Allah umpamakan macam Al-An'am. Kalau tadi ya, dalam ayat yang saya bacakan tadi, Allah menghina dan Allah memberitahu pada kita betapa lemahnya Tuhan-Tuhan yang mereka sembah selain Allah. Dalam ayat yang lain Allah umpamakan orang yang menyembahnya, bukan Tuhannya. Orang-orang yang menyembah Tuhan selain Allah, Allah umpamakan macam apa agaknya ya. Tadi Tuhan-Tuhan yang mereka sembah selain Allah, tengok Allah umpamakan, Allah hina.
Nak buat lalat pun tak mampu. Sekarang orang-orang yang menyembah Tuhan selain Allah, Allah umpamakan jamaah sekalian macam macam al-ankabut. Apa ankabut? Laba-laba, Mr. Laba-laba. Laba-laba. Yang sangat bombastik itulah. Mr. Laba-laba itu sangat bombastik. Fantastik bombastik. Lihat surah Al-Ankabut ayat 41. Ini contoh orang yang menyembah atau mengambil selain Allah sebagai Tuhan. Bahasa mudahnya orang musyrik lah. Allah umpamakan orang musyrik atau Allah umpamakan orang yang mengambil menjadikan selain Allah sebagai Tuhan macam ankabut. Mr. Laba-laba. Ayat 41 surah Al-Ankabut, mathalul ladzina takhadhu min dunillahi auliya. Perumpamaan orang-orang yang menjadikan selain Allah sebagai pelindung. Orang yang menjadikan selain Allah sebagai pelindung, yang mencari pelindungan pada selain Allah. Cari pelindungan pada pokok, cari pelindungan pada azimat, cari pelindungan pada keris, berlindung kepada Allahu Akbar. Bintang, percaya nasib, percaya akan nasib elok-elok kepada tai lalat. Takutnya lah orang ni. Tai lalat boleh dipercayai? Percaya nasib baik tak baik pada tarikh lahir. Allahu Akbar walillahilham. Awak ini nampaknya memang sampai hingga bila-bila tak akan senanglah hidup awak. Siapa tarikh lahir awak tu bermasalah. Saya tengok tarikh lahir awak tu 13 Mei. Mana boleh awak memang tak akan bahagia. Habis macam mana? Ya tukar lah. Macam nak tukar? Percaya nasib kepada tarikh lahir, kepada tai lalat, kepada kedudukan pintu. Pintu ni kurang apa? Kurang sengit lagi apa? Apa namanya tu? Feng Shui. Yang dapat sivu dia daripada Tiongkok. Bukan China, Tiongkok. Pasal ini ilmu kuno namanya negaranya masih Tiongkok. Kalau ilmu moden China. Orang-orang ini, orang-orang yang menjadikan selain Allah sebagai pelindung, tempat memohon, tempat menunggu nasib, Allah umpamakan ini. Mathalul ladzina takhadhu min dunillahi auliya, perumpamaan orang-orang yang menjadikan selain Allah sebagai pelindung, kamathalil ankabut. Apa tu? Seperti perumpamaan laba-laba al-ankabut. Ittakhadhat baitan. Laba-laba yang sedang buat rumah. Ittakhadhat buat baitan rumah, sarang laba-laba. Wa inna auhanal buyut la baitul ankabut. Karena sesungguhnya selemah-lemah rumah, tempat tinggal, sarang, yakni sarang laba-laba. Tempat yang paling tidak selamat, yang paling rapuh, yakni sarang laba-laba. Makhluk di zaman sekarang, tak kira lah manusia atau makhluk yang lain, dia buat sarang, buat rumah, pasti tujuan untuk berlindung kan, supaya tidak panas bila siang hari, tak basah bila hujan. Semut pun macam tu. Semut lagi dahsyat jamaah sekalian. Semut buat lubang rumah dia bukan lurus macam tu, dia naik turun, naik masuk dalam, betul naik di atas. Pandai, dia bukan ke bawah. Sebab nanti kalau ada air, katalah banjir ke genangan air itu akan masuk lubangnya dan dia selamat kerana duduk di atas. Semut pun ada ilmu tu. Burung, Masya Allah, buat rumah pasti tempatnya sesuai untuk berlindung. Lebah lagi dahsyat. Kalau lebah lebih panggil dahsyat. Tapi rumah yang betul-betul tidak layak dipanggil rumah, tempat tinggal, laba-laba lah.
Nak kata untuk berlindung daripada panas, tak ada bumbung. Nak kata supaya tak basah bila hujan. Nak kata supaya kokoh dan kuat, lebah kuat, burung kuat, sarang semut kuat, sarang aneh-aneh, lagi dahsyat. Kan? Sarang aneh-aneh itu apa namanya itu? Pusut. Kuat. Tapi tengok sarang laba-laba kuat ke? Allahu Akbar. Rapuh, sangat rapuh. Rapuhnya dia sekalian bukan sekadar daripada struktur dia. Rumah yang paling tidak selamat yakni rumah laba-laba. Sama ada bagi penghuninya atau bagi yang lain. Karena laba-laba tetap basah bila hujan, atau bagi binatang yang lain. Siapa binatang lain, apa binatang yang dekat dengan sahabat pasti diingap. Jadi rumahnya itu sebagai perangkap. Coba ada nyamuk, ada kakatu melanggong. Kolu dia, tak sempat mengucap tu. Iya. Tak sempat mengucap. Kalau potong lah. Tapi kalau yang langgar tu katalah burung, lepas lah. Sehingga ada orang kata, sarang laba-laba itu sebagai simbol ya. Simbol undang-undang di mana-mana negara yang paling zalim. Undang-undang yang paling zalim yakni undang-undang sarang laba-laba. Maksudnya apa? Bila yang langgar itu nyamuk atau kekatu, sangkut. Bila yang langgar itu burung, lepas. Maknanya apa tu? Ya, kalau orang kecil, sangkut dia. Kalau besar, jadi ini panggil undang-undang piramid. Undang-undang piramid terbalik. Tahu undang-undang piramid terbalik? Dulu masa saya masih belajar undang-undang tu, dia ada istilah undang-undang piramid berbalik di negeri ini katanya. Tahu piramid? Piramid atas tajam kan? Bawah besar. Bila terbalik, maknanya yang ke bawah tajam. Jadi bila undang-undang tajam ke bawah, tumpul ke atas. Itu pasti hancur negara. Tajam ke bawah, tumpul ke atas. Maknanya kalau yang kecil-kecil sangkut lah. Nih, ini contoh orang yang menjadikan selain Allah sebagai pelindung. Macam sarang laba-laba. Paling tak selamat, paling tak aman. Nak kata untuk memanaskan badan bila musim sejuk, tak boleh juga. Untuk menyejukkan badan bila panas, tak boleh juga. Namanya sarang laba-laba. Sangat lemah. Sangat lemah. Siapa yang datang, yang dekat, pasti diingap. Dan laba-laba tahu zaman sekarang ya. Yang buat sarang laba-laba ni, yang jan atau yang tina ni? Yang buat sarang laba-laba ni, jan atau tina? Atau kerja sama? Jan atau tina? Atau bekerja sama? Tak, dia hanya yang tina je. Sebab itu angkabut ada tak? Ini luar biasa ni, ayat ni ada ijaz kau yang luar biasa. Yang buat hanya yang betina. Jantan tak reti. Karena jantan tidak punya ni benang sutranya ini. Tak reti. Dan bila sudah punya rumah, ya senanglah dia punya rumah kan. Ya, dan ingin punya keturunan. Ya memikatlah si jantan yang tak punya rumah ni. Si jantan ni tak ada rumah. Dipikatnya dekatlah. Puas mengawan, dibunuhnya. Dibunuh ni si jantan. Lagi pula saiznya kocik je. Ayat ini saya pernah jadikan ini tajuk untuk tafakur ya. Tafakur ulul albab ni, kalau jemaah ada mengikuti, ada luar biasa ni ayat ni. Betul-betul Allah memberitahu kita rahsia ciptanya bernama Al-Ankabut. Pasalnya laba-laba itulah ya. Video ni yang paling dahsyat, yang black video tu. Yang black video tu dahsyat. Allahu Akbar walillahil hamd. Betul lah. Sebab angkabut itu betina ya mas sekalian. Tak jantan. Dari mana kita tahu angkabut hanya wujud pada yang betina? Bukan jantan. Dari mana? Coba yang tahu? Ada yang tahu? Bla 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 bla. Dalam ayat ini
Itu taknya kan tak panjang. Tak panjang bukan mu'anas. Yang mu'anas tu bulat kan? Ustadzatun. Nah, ini tak terbuka. Baitun taknya macam ni, bukan mu'anas. Dari mana kita yang betina? Tu ittakhadat. Ittakhadat itu fi'il madi mu'annas kan? Kalau mudzakkar ittakhadha, tak ada tak. Itu menunjukkan bahwa yang buat rumah itu hanya yang betina. Betina. Ya biar glamour sikit, betina. Kenapa hanya betina? Itulah Allah memberitahu kita rahsia yang luar dan kejamnya luar biasa. Sangat-sangat kejam. Bahkan anaknya dimakan, bahkan masih baby lagi sudah saling bergaduh. Jadi mereka ingin hidup dengan cara membunuh yang lain. Itu laba-laba. Dan banyak lagi. Ringkas kata jamaah sekalian, dalam Al-Quran ini bila Allah nak memberikan perumpamaan hamba-hamba yang sesat, itu Allah selalu umpamakan dengan binatang. Ada diumpamakan dengan khimar. Orang ada ilmu agama tapi perbuatannya tak sama dengan ilmunya. Faham ya? Dia faham agama, tahu halal haram, tapi perbuatannya tidak sama dengan ilmunya. Allah umpamakan seperti apa orang ni? Khimar. Apa khimar? Khimar. Apa? Dongki apa? Dongki. Yang saya kata binatang yang paling banyak dosa itulah. Sebab dengki kerja dia. Dongki. Mudah-mudahan diberkati Allah SWT. Dan banyak lebih. Yang pasti gini lah, zaman kalau baca Al-Quran dan ada kalimat masal, tolong bagi tanda. Nanti jamaah akan tahu, oh kalau orang seperti ini Allah samakan macam ni, Allah macam ni. Dan semua disamakan dengan binatang. Hina sungguh. Bahkan ada yang paling teruk disamakan dengan binatang bernama kalbun. Itu bagi saya paling anjing. Allahu Akbar. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan diberkati. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Innal insana fi khusr illa alladziina aamanu wa salihad wa tawassaw bil haqq wa tawassaw. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.